Hi guys, welcome to another mukbang, another vlog. This tunnel so wow, very big. Just like a little to. Welcome back guys to my channel. Tunia hi Thingchom waterfall a kache hon ding ahin na. Vlog jong kan bol hon ding ahi. Seinom nia. Guys, waterfall a ini che diu ahin, jeh chun. Kadung pen na veu tin, thei na ve di, kai ti ve. Pi lak le, to na che pe pe ta te. Guys. Bye bye. Bye. Kan che. Amula na kibutu te le. Let's go. Chikho hi a waterfall pen chu. Lei kit mai. Kit tin. Koima si khat leu khat hi. Chi waterfall. Ei, ka hi lha di chu. Den. Nal te. Wild. Ei. Sung ka kipu thei. Foundation na. Pu ding ana. Is. Hi guys, welcome to another mukbang, another vlog, another vlog. This is me. And I am me. This is not me. Yes, I am me. We go to You and you. We go to waterfall, but no water is here. That is why now we call water flow. Water stone. Many, many stone are here. So there is no water, that's why. Kasong kor so, kasutnes. And many, many thaokang also play in my body. They do chakoba in my leg. But they also now, what shall we do now? We vlogging. Yeah, vlogging. Then now going happen kind kind. Tam ta ve. Today mukbang. Today vlog is sponsored by kati ti chak ke. Today vlog is, how to say? Aung Gung Do is Directed by Directed by Hao Liang Khung Sai. The vlogging nai pu. This stone is made by Hao Liang. No. Stone crusher. Stone crusher. This tomorrow we'll go and carry in truck and we'll build house. Okay? Yes. Okay. Now, Very nice one. Many, many stones are having for building a house. Nah. Okay. Many birds are flying and Suit me. Many birds are My head also. Why my head is not present, huh? Many birds are flying and shouting and sitting in the tree happily. And why you are sad? Thang langa, i ka chi der. Downside. Tua hi. That side. Lhangla chi be di tin. Tai lhangla ka chi be kit a dei tai. You look my video nicely. Okay. Check, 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 check. Let's go downside. Come on, guys. Let's go. Now we are going. Come on, come on. Ouch! Water is not here. So we are very sad now. Ah, many, many. I don't do. Spider-Man. Due to no water long time, spider are happening. Guys, see this. It's very danger. Very danger. Hadena danger. Before we stay that side. Now we that side. See where come. Now we are stay here. We'll go down, down, down. And we'll reach our home. Gari. Thang langa. Hey. Thang langa pat a hung su an. Thang langa pat a hung su an. Hai pa. Sala pat a hung to an. Hey, bat, having bat, bat. Here, some water having. Ah, sung in sung se. Sung is peeing. The stone is peeing. No water. Yes. The stone. During rainy season, many, many water will have now. So, don't be sad. This river is what called? Huh? This river. Thingchom. Thingchom water river, waterfall river. But no water. But no water. Due to loss of evaporation. Stone urinate. Go, go. Pipe also having. The time is also pung. Ya, tanki, tanki khat um e. Ha? Tanki. Hong ti. Oh, swimming pool. Open. Ha, deep is it? No, eh! As, tanki. Spider-Man dim set kit ni vo. Unboxing tanki. And we are unboxing tanki and we spoiling. Ha. Keep the stone new. Keep the stone. Come and for me. Keep the new stone. It will be spoiling. What is this tree? That's like snake. Jong tha. Wow, big, big. Wow. This here also mini waterfall having. Guys. Look nicely. Chi su beram. The sun are almost set. And this we are we are very tired. Very tired. And no water Very in the fall. Difficult cake. Yeah. No water in the fall. Let's come down again. Follow me. I will show you the way. Here no way. So, let's jump. Like this. Like this. You will act like Spider-Man. Spider-Man. Here is water, some is here. Kang khu hi lo thi. Ai poi. Ow! What happened? The ling is asun ni. The horn. Yes, the horn. The horny one is touching me. And I. Then you will become horny now. This bird is having bird. Hey. Nom lheh jingin, chibak kom hi. Dap jian jingin. Koima pou mo chi kha lou hi. Lamka pat a 12 kilometer away ahin. Nom a nom jing ahin. Kinepna bang ahipon. Chua chu kong kile hon ahitai. Tui umlou jeh a. Ya ka chana chu lao lampi ya kha ba lao. Tao ka chi phen hi a. Tua hi komi ka jui suh nai tai. Bana chi kit ta te le. Hui. Let's go to another mukbang eh. Another vlog te tang o. Another vlog. Ka sei. Iti ba ha. Mukbang titi. Mukbang le le ka lunga um e. Mukbang na lunga um jing na. Kiphai le mukbang bol ta chu. Ti lo. Hey, ti. Ti bol da. Mukbang. Mukbang bol di chu la. Mukbang. Ipi bol di na ti la chu ipi sa na ti ha. Ha. Ai. Mukbang bol di na ti chu ipi sa na ti ham o. Ka thei he. Thei te lo. Many insects are flying on the fence. Woo! Lampi lin, lampi lin gari o. Nalang chu ka sudoh han ding ahitai. Ka sudoh han ahitai. Gari chabi chu le. Ka pu chu. Chulai ta hi, lhaisu a. A lhaisu su le. Khosung kipha he. Le no anop he. Chulang sumlang peh khoi ka chi non. Lai kom tui hung lhah na chu hin. Chula waterfall chu um he.